Esey ta echt tipico di partido MEP. Firma y keda sin cumpli y sigui gaña pueblo. Nos a demostra ora cu mi tabata minister di enseñansa pa maneha e budget di un manera asina responsabel cu ya sin pidi placa extra di parlamento pa presupuesto di enseñansa nos por a aumenta pa 2022 e normbedrag, cu esey ke men inverti mas den e muchanan. Y nos ta tin plan pa 2023 aumenta entrada di nos docentenan. Pasobra un docente, ora e tin 38 aña, el a yega su plafond. Y nos a bisa no. Un sistema cu a traha cu mas di 20 aña pasa na universidad na otro pais, nos a yama e sistema e remuneracion a base di prestacion, nos por a garantisa mas entrada pa nos docentenan, ora cu si nan sigui un curso di digitalisacion, si nan haci algo extra pa nan scol, bo ta haya un punto, anto a base di punto nan bo ta haya un extra entrada, tur esey tabata posibel den e budget cu nos tabata tin ora bo ta maneha bo finanzas publico di un manera responsabel. Y esey no ta tumando lugar y no a tuma lugar, p'esey e memorie van toelichting di e Rijkswet pa loke ta financieel toezicht Aruba, ta bisa finanzas publico di pais Aruba no ta na orde pa decadanan. Y kendenan tabata minister di finanzas? Di partido MEP, di partido AVP, y nos finanzas publico ta na werki. Asina e memorie van toelichting ta bisa. Y mester bin correccion. Y p'esey nos ta di acuerdo pa bin un KB e luna aki, pa nos minister di finanzas. Pasobra e correccion no a bin di votador. Paso MEP y AVP keda alterna. Mester bin e ora e di pafo di Aruba pa manda un señal: finanzas publico di Aruba no ta na orde, mester corrigi esaki, pasobra si bo finanzas publico no ta na orde, e ora e bo no por garantisa un bon salario pa bo maestronan, bo no por garantisa salario pa bo ambtenaarnan, bo no por cumpli cu pueblo. Y awor aki cu costo di bida ta subiendo, gasolina ta subi, bo no por duna un alivio na pueblo pasobra gobierno no tin un buffer. Gobierno a malgasta placa di pueblo y nos den un situacion awor aki cu Aruba ta bancarota. Anto p'esey, nos partido Red semper a bisa, bo tin cu aumenta entrada di pais aki, no di suta pueblo cu belasting, sino di crea un otro pilar economico. P'esey nos sabia cu e idea di industria di cannabis, pa produci mas placa, pa por yuda pueblo. Y aparentemente nos gobernantenan no a siña di e crisis aki. Nos a pasa den un pandemia, turismo a cay, a shutdown, e ta e unico pilar economico, e pais a drenta den mas problema y en bes cu siña di e crisis aki bisa, bon, nos tin cu crea un pilar economico nobo, nos no por depende di turismo so, nos ta hopi vulnerabel, e crisis aki asina, nos esey, nos gobernantenan ta keda ripiti, turismo ta bayendo miho, noticia positivo di turismo, bo riba turismo y no pensa pa bin cu un pilar economico nobo y nos tin e solucion, nos a bisa, nos si ta bay crea industria di cannabis, ora cu nos ta den gobierno, partido MEP a traiciona nos, e ta skirbi riba papel, ta bay legalisa cannabis medicinal, partido MEP no a cumpli. Tene nos na liña cu era sin cumpli. Mas cu Hulanda awor aki nan a firma e acuerdo di e landenpakket, nan a firma y awor aki nan no ta cumpli y ta p'esey KB ta na caminda pasobra nan no ta cumpli cu loke nan a firma. Esey ta echt tipico di partido MEP. Firma y keda sin cumpli y sigui gaña pueblo.